kubona nkoresha ibi bintu suko uvuga ngo no banabyigiye mu Burundi nabyigiye muri Africa du Sud nabyize ameze 8 vuvuzera mu kirundi mu bisanzwe ni nkuko bashaka kuvuga ni nk'ikintu cy'umujya kigisohora ijwi rirenga urumva ni nkuko nshaka kuvuga dufate mu kizuru bakavuga ati minalonge atanda loni hambe ni shalo evuzera bafwe tolo bazotanda lo bashebeze language kirundi ayikira itilo tushebenze kakuru me hari abaca bibaza ngo vuvuzera ngo ni ikintu cy'igisutwa cyangwa ibiki me vuvuzera ni nkuko dushaka kuvuga inanga cyangwa umwironge cyangwa dufata nkuko abaporoti bari mu rushengero akwita ibitari me kijya gitari agikoresha kugira asohore ijwi kuko induru iyi vuvuzera dufata karorero nkuko ndayifize isuku ingize ngo mvuze urumva ijwi nkuko ndavugije ati vitaro mugabo nkumvuze ati vitaro numva namwebwe muri nga uri hariya ntashaka kunyumva mugabo nagisubiye nkavuga ati n'uri hanze aranyumva urumva numujya usohora ijwi rirenga